E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Vigji, tu savaressistu a dîmi cemût che a fasevin une volte cence ducj chei imprescj che o vin nô cumò? Par esempli, cemût fasevino a vierzi lis coculis cence il crichecoculis? O cemût fasevino la pize cence il pomodoro? E cemût fasevino chei di Palaçûl cence la scraçule par clamâ la ploie e par bagnâ i cjamps? Cumò o cjoli il gno libron che dut al sa. E viodìn se o cjati alc. Ah. Velu ca. Oh, ma ce isal sucedût? Ma dulà isal il gno libron? Lu vevi ca tai zenoi? Viodìn se al è alc par television. Ma dulà isal il telecomant? Vigji? Âstu zuiât tu? Lu âstu par câs platât di fûr tal zardin come simpri? Vigji? Vigji? Ma isal lât vie ancje lui? Oh, di bon che o sês ancjemò chi vualtris. Ben, o voi a cjoli l'ombrene e o voi fûr a cirîlu. Ma no cjati nancje l'ombrene. Oh. Cumò o voi a cjoli un biscot par consolâmi. Ce? Sono sparîts ancje chei! Ma jo o ai za mangjâts! Ce? Biadelore, Daria! Ah! Oh! Desirée! Daria, no vin masse timp. Il temporâl al à metût dut sot sore. Sì, mi soi inacuarte, ma o volevi lâ di fûr e no cjati l'ombrene, e nancje la torce no rivi a cjatâ. Daria, jo o sai cemût fâ. Par savê cemût che si faseve cence i ogjets che no tu cjatis, tu âs di fâ un viaç tal timp e lâ a cirîju te ete che a son stâts inventâts. E cemût fasaressio jo cence il gno libron? Ti judi jo, ce ti mancjal? Oh, ben, il telecomant de television, la ombrene, i biscots, Vigji, il libron. Scomencìn dal plui facil, cjape sù un cuadernut e segniti dut. O rivi. Desirée, o soi pronte. I telecomants a son stâts inventâts tai prins agns 50. A jerin bussulots colegâts cuntun fîl te television. A nô nus covente che a sedin cence fîl, duncje anìn tal 1956, intai Stâts Unîts. Cumò il libri. Pense, Daria, che une volte i libris no vevin la forme di vuê, ma a jerin rodui di cjarte. Dut câs, il prin libri stampât cun tecnichis modernis al è stât realizât ai 23 di Fevrâr dal 1453 in Gjermanie. Oh, ma cussì tant timp indaûr! Lis primis ombrenis a vegnin dal 400 prin di Crist de Cine. A son une invenzion di Yun, une femine cinese. A jerin fatis di cjarte cerade e si dopravin par parâsi de ploie, ma ancje dal soreli. Ce storie! Invezit, i biscots a vegnin dal 600 de Persie. I scaletîrs persians a fasevin chestis piçulis tortis par provâ la temperadure dal for. Se il biscot al vignive fûr ben, il for al jere pront par cuei ben. Oh, Desirée, cumò o ai segnât dut, graciis. Ma ce che mi reste cumò al è capî cemût fâ par viazâ tal timp e cirî Vigji. Daria, ricuarditi che il mont di Maman al è plen di pussibilitâts. Si viodìn! Fruts, cumò no ai dome di fâ dut il zîr dal mont, ma o ai ancje di fâ il zîr dal timp. Ce robis! Cumò o cjapi la mê navicele spaziâl e o voi. Par fortune che cheste e je ancjemò ca, no varès savût cemût fâ cence. E cumò, fruts, o voi a cirî Vigji. Intant noaltris fasìn un zûc. Cuâi tra chescj ogjets rivial dal 1400? O vês 5 seconts par cjatâlu. L'ogjet che al rive dal 1400 al è l'ingjustri cu la plume par scrivi. Invezit la laveblancjarie, il lampion e la cjarte igjeniche a son plui modernis. Lu veviso indovinât? Bravonons! Viodìn cumò invezit se o sês bons di cjatâ ce che nol rive dal 1400. Pronts? Vie! Just, fruts, la machine e je moderne. Invezit la caroce di len, il poç e la cjandele a son ogjets che si dopravin za intal 1400. Bravonons! L'alfabet de lenghe furlane. A di acuile, ma ancje di amì, agane, acuilon. B di barcje, ma ancje di balute, banane, balarin. C di crot, ma ancje di cerneli, calamite, comedon. C cu la cedilie di çus, ma ancje di çoc, çavate, çate. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. O stoi plantant un pichet par la mê tende, parcè che usgnot o duar chi tal mieç da la nature. Lâ in tende e je une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis. E vuê us conti une che si clame cussì, Orelute. Ma viodìn la nestre amie Nicole, cemût che e cjante chiste filaine. Dai, clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts! Fasêso i ains? E alore us tirìn li orelis, ma no tant fuart. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi il saltel, tic e tac, tic e tac. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele. Tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi il saltel, tic e tac, tic e tac. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele. Tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. Maman! Bravissime, Nicole, come simpri. Ma viodìn cumò il nestri DJ Tubet là che al è lât a fâ chiste filaine. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! Savêso che vuê o fâs i ains? E cuant che o fâs i ains, si tire lis orelis. Vignît a jodi. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va, tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va, tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va, tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va, tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. DJ Tubet, propit brâf, come simpri. Fruts, ancje par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi! Ce biel viaç che o ai fat vuê, Vigji. E ce faturis a cjatâti! Tu jeris tal ultin puest che mi sarès mai imagjinade. Tu jeris tal antîc Egjit, 4000 agns indaûr. Va ben che tu sês il gjat plui biel dal mont, ma jessi une divinitât egjiziane mi pâr un tic masse, eh. Dut câs, no tu scjampis de vacine che ti spiete doman li de veterinarie. Pense che la prime vacine le àn inventade in Ingletiere, tal 1796. Cence di chê, si inmalaressin plui dispès e o cjaparessin malatiis cun facilitât. Vigji! Vigji, passe ca! Tu varessis di jessi content a vacinâti. Pense ai tiei antenâts dal antîc Egjit, che no vevin cheste biele pussibilitât. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant.